Inapugulan kan first time mom na si Gemma Nobe Orjales kan barangay Karatagan Piuduran Albay na mapaulo sa pasabog kan sa iyang mister na si Mac J kan Mother's Day. Suhay kaya sa typical na flowers and chocolates, diaper bouquet as in diaper cake an sa iyang naresibi. Istorya ni Gemma. Saro sa love languages daakan sa iyang esposo, iyon pagtaunin mga regalo masikan sindaan mag-ilusyon pa sana. Alagad da inya daaho naon, na sa primerong pagselebrar niya nin Mother's Day, diaper bouquet as in diaper cake an iririgalo sa iya na talaga naman daang nagtao sa iya nin labing kaugmahan. Talaga, yung feeling ko talaga no, natawa talaga ako kasi very unique nga yung yung regalo sa akin ni Mac. Pero nung naregaloan niya ako ng ganong diaper bouquet, happy naman and thankful din kasi hindi na nga ako bibili ng diaper ni baby kasi paubos na talaga yung stock namin. Siguro tinignan niyo yung lalagyan namin. Sigun kay Mister, guminana sa nadaan sa iyang pagiging unique as in pagiging practical, urog na kan nahiling niyang diit na sanaan diapers kan sa indang 6 months old na baby. As a experience, always ko siyang binibigyan ng flower bouquet. Then, pagkatapos, andyan, naka-display na lang. So, ngayon, since Mother's Day, then, di ba, practical na lang dapat tayo. Nakita ko yung lagayan ng diaper, konti na lang. So, naisip ko, baka pwedeng gawing bouquet yung diaper. Mag-o-11 taon man sindang naging mag-ilusyon asin pa 2 taon naman bilang mag-ago, asin nagtatrabaho bilang mga public teachers. Sobrang laking bagay nun sa part ko and sa part naming mag-asawa since ayun, napasaya ko siya, then magagamit ni baby. Sigun kay Teacher Mac J asin Teacher Gemma, bako man importante ang presyo kan regalo kundi ang inisyatibo asin pagpadangat na totoo. Hindi naman basihan kung gaano ka mahal yung ibibigay mo, hindi naman basihan kung mura or mahal yung bibilhin mo. Ang importante is yung bukal sa loob at mapapasaya nyo ang inyong asawa. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. You like the bouquet?